My mistress' eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun. If hairs be wires, black wires grow on her head. I have seen roses, damasked, red and white, but no such roses see I in her cheeks. And in some perfumes is there more delight than in the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music hath a far more pleasing sound. I grant, I never saw a goddess go. My mistress, when she walks, treads on the ground. And yet, by heaven, I think my love as rare as any she belied with false compare. Nii kõlas Shakespeare'i sonett number 130. See sonett on mul meelde jäänud ülikooli ajast. Foneetikatunnis kuulasime Shakespeare'i sonette kümneid ja kümneid kordi kassettidelt. On tore, kui kooliajast jääb midagi meelde kogu eluks. See Shakespeare'i armastusluuletus on teistsugune. Tavapäraselt armastusluuletustes õhatakse sellest, millised kalliskivid on armsama silmad, kui ilusad ja lõhnavad on tema juuksed, kui graatsiline on tema hoiak. Selles armastusluuletuses ei kuule me midagi seesugust. Me kuuleme seda, et armsama silmad ei ole midagi päikese sarnast, et tema huuled on kahvatud, et tema juuksed on nagu traadid, et ta käib ringi mitte graatsilise hoiakuga, vaid ta tammub mööda maad. Me kuuleme kõike sellist, mida me tavapäraselt armastusluuletustes ei kuule. Sellele luuletusele on antud erinevaid tõlgendusi, et eks igaüks tõlgendab seda omamoodi. Aga on antud ka üks selline tõlgendus, et see luuletus pöörab tähelepanu just sellele, milline on armastatu hing, tema olemus, et armastaja ei armasta mitte teda väliselt, et ta ei armasta tema silmi ja juukseid ja kõike seda välist, vaid ta näeb tema hinge ja ta armastab just seda, kes see inimene päriselt on. Aitäh teile kuulamast ning palju armastust teile!